Et si ce que tu caches depuis toujours était en fait ta plus grande force? Bonjour à tous, aujourd'hui j'aimerais qu'on parle d'un sentiment que beaucoup connaissent, ce sentiment d'être différent. Parfois on peut en être fier, parfois on la cache, et souvent on en a peur, parce que depuis l'enfance on nous répète que toute différence est suspecte. Dès qu'elle surgit dans nos paroles ou dans nos comportements, on risque d'être mis à l'écart. C'est vrai que dans le passé, être exclu du groupe, ne pas ressembler, ne pas penser comme les membres du clan pouvait menacer notre survie. De fait, instinctivement, cette peur, cette angoisse, on la porte encore en nous. Mais aujourd'hui, sincèrement, faut-il vraiment continuer à cacher ce qui nous rend uniques? Et si, au contraire, notre singularité était notre plus grande force, comme une sorte de talent brut qu'on nous apprend, hélas, trop tôt à ignorer? Alors c'est normal d'avoir ce réflexe, notre cerveau préfère ce qui est familier et a tendance à confondre souvent la nouveauté avec la menace. Pourtant, déjà Montaigne et Socrate disaient que l'autre nous instruit. Hannah Arendt rappelait que la pluralité fait société, et Jung voyait dans ce que nous rejetons un reflet de notre propre profondeur. Alors refuser la différence, c'est se couper d'une part de notre humanité, car c'est elle qui éclaire nos angles morts, qui stimule notre créativité et qui tisse du lien à partir de nos vulnérabilités partagées. Mais deux verrous nous freinent, la honte, inculquée dès l'enfance, et l'illusion rassurante d'un nous uniforme, mais tristement terne. Bref, si on changeait de réflexe, au lieu de se demander mais qu'est-ce qui cloche, on pourrait se questionner, tiens, qu'est-ce que ça révèle, qu'est-ce que ça permet de faire de nouveau? Ce petit déplacement transforme la peur en curiosité et la différence en ressource. Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire, pas comme une leçon, mais comme une invitation, pour que chacun décide que sa différence n'est pas un défaut, mais peut-être, probablement, un nouveau départ. Alors installez-vous, trouvez la bonne position, le bon endroit, mettez un casque pour profiter de ce moment-là, et dès que vous êtes prêt, je vous invite à faire un beau voyage. N'oubliez pas de mettre la vidéo sur pause pour vous installer bien correctement. Connaissez-vous l'histoire de Saul, l'arbre qui ne voulait pas toucher le ciel? C'est une histoire vraie. Enfin, la vérité appartient souvent à ceux qui la racontent, et parfois aussi un peu à ceux qui l'écoutent. Mais peu importe, laissez-moi vous la conter. Dans une vieille forêt européenne, là où les pins montent si haut qu'on dirait qu'ils veulent transpercer le ciel, un matin de printemps, un petit conifère vit le jour. Il fut accueilli par les bruissements tendres et protecteurs de ses aînés, des froissements de feuilles comme des applaudissements. Une rumeur maternelle siffla du sous-bois aux cimes fières, car il représentait la relève. Et même si personne ne savait exactement d'où venait la graine qui l'avait fait naître, il était désormais un arbre de la forêt, un parmi les leurs. Les années passèrent, et alors que ses cousins grimpaient droits et fiers, effilés comme des flèches végétales, lui restait proche du sol. On s'en inquiéta rapidement. On murmurait, on chuchotait, et puis on le questionna franchement. As-tu une maladie, un problème de croissance, une carence peut-être? Non, répondit-il. Tout va bien. C'est juste que j'aime l'odeur de la terre. J'aime sentir les pattes des écureuils courir entre mes racines. J'adore voir éclore les fleurs à hauteur de mes feuilles. Et si je m'élève trop, je perdrai ce spectacle. Et puis, entre nous, j'ai l'impression que ma place est ici en bas, pas là-haut. Le vent, toujours curieux, se chargea de porter ces paroles immédiatement aux oreilles des plus hautes cimes, et la rumeur fit naître une clameur glaciale. Tu dois grandir comme nous. Si tu refuses, notre espèce s'affaiblira. Et si tous font comme toi, alors la forêt finira par disparaître. Ces mots le blessèrent profondément. Une loyauté invisible, tissée dans les fibres mêmes de son tronc, se réveilla, mêlée à une sorte de chagrin ancestral. Durant des mois, il sua une sève qui repoussait tout être vivant. Suis-je donc si incapable, se gronda-t-il, et il se referma, même sur ses racines. Les lapins qui venaient se nicher à son pied le désertèrent. Le silence et la consternation s'installa autour de lui. Mais le printemps, comme toujours, revint.
et avec lui un sursaut, une envie de ne pas perdre les siens et de ne surtout plus vivre leur rejet. Alors il décida de pousser, vite, droit. Il gagna 2 mètres en quelques semaines. La forêt applaudit, un soulagement victorieux parcourut les rameaux. Mais à l'intérieur, une tension sourde persistait à le tirailler. Alors discrètement, il fit pousser quelques branches à la base de son tronc, de petites ramifications proches du sol, pour continuer à observer les fleurs, abriter les hérissons, sentir le frémissement des feuilles mortes. C'était son jardin secret à lui, un clin d'œil discret, en quelque sorte, à ce qu'il était vraiment. On ne lui reprochait pas trop, mais on ne cessait de lui rappeler doucement, comme une injonction, qu'il devait atteindre au moins 7,50 m avant l'été prochain. Alors il continua, jusqu'au jour où, à 5,30 m, il fut pris d'un vertige terrible. Une panique sourde, un blocage, impossible d'aller plus haut. S'il continuait à croître de la sorte, il se déracinerait d'un coup, il en était sûr, et s'arracherait du sol. La forêt le contempla, consterné. Certains se détournèrent, d'autres, fatigués de lui, le laissèrent dans sa différence, comme on détourne les yeux d'un marginal. Alors lui, finalement, fichu pour fichu, se dit-il, lui, eh bien, il se redressa, au pas vers le haut, mais en dedans. Il cessa de lutter. Et un matin, dans le silence d'une rosée épaisse, il laissa libre cours à sa nature et changea. Son tronc s'adoucit, ses branches s'élargirent. Il n'était plus un simple conifère. Il devint un merveilleux saule courbe et généreux, un arbre qui ne visait pas les étoiles, mais les êtres vivants à portée de cœur. Ses longues branches effleuraient le sol, caressant la mousse. Sa silhouette ondulante formait un abri, une arche, une présence. C'est à partir de ce moment-là que les oiseaux revinrent, nombreux. Les mésanges et les merles firent leur nid à mi-hauteur. Un hibou juvénile y trouva un refuge, une nuit de brume et y demeura. Les abeilles se pressèrent autour de ses feuilles discrètes. Et les promeneurs, eux, s'arrêtaient émerveillés et se reposaient sous la dentelle de son ombre. Certains, même, enlaçaient de leurs bras son écorce douce, comme on s'épanche sur une épaule amie. Ceux qui avaient tourné le dos finirent par voir autre chose. Autour de lui, la lumière filtrait différemment. Le sol était plus vivant. Et surtout, la forêt avait évolué. Car sans qu'on s'en aperçoive, les arbres voisins avaient fait un pas de côté. Ils s'étaient inclinés légèrement pour laisser passer le soleil jusqu'à lui. Non pas par pitié, mais par reconnaissance, par respect, par ouverture. Car il n'avait pas besoin d'être haut pour être grand. Il n'avait pas besoin de suivre le même chemin pour appartenir à la forêt. Son existence, fidèle à elle-même, avait transformé et renforcé l'écosystème autour de lui. Il n'était plus le rejeté, il était devenu le signal, l'un de ceux qui rappellent que dans une forêt, la diversité est une force, qu'un tronc qui ne monte pas droit peut lui aussi être un soutien fiable. Désormais, les autres arbres l'écoutent. Oh, il ne parle pas fort, mais quand il laisse le vent s'infiltrer entre ses feuilles miroitantes, il raconte. Il raconte à qui sait entendre les fleurs, les aventures des renards, les regards et les rêves des humains qui s'allongent à ses pieds. Il parle aussi du prix à payer pour rester soi, quand tout vous pousse à devenir autre. Et toujours au bout de ces mots, une idée s'infiltre, comme une graine entre deux pierres. Peut-être que la loyauté la plus précieuse est celle qu'on se donne à soi-même. Et ça, les arbres les plus sages le savent.